Sigon dagiti lumugar gagayem ken kabsat ket daytoy iti uso sarenda itay kalabes. Ken sigon kada ket ag problema da iti danom no kasta a summer. Ngem gapu iti paragkidaw da iti tulong kini Vice Mayor Denton Garbida ket nangiput up iti karitoy solar power system. Nga sigon kanya da ket dakkel a makatulong kadakwada kadagiti pagtaengan iti karitoy nga lugar kang runaan na ditoy sitio Sampaguita iti barangay Payak proper mga ka-JCQ. Nam ay itatta ti mapaspasaran dagiti agindeg iti sitio Sampaguita iti barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte. Kalpasan na pinatgan ni Vice Mayor Denton Garvida ti request dagiti agnanaed iti nadakamat a sitio adaytoy ket timang pataod ti danom nga usarenda ti innal daw aldawa. Kunada, arigat tinapaspasaranda iti naunday a panawen kang runaan na no dumteng ti panawen ti summer wenno panagkiddit ti danom tangamin ket adda idi tinaimuntar amang pataod ti danom ngem iti sumagmamanulaeng a panawen ket naperdi daytoy. Isut gapuna ang nag-request da iti biyang ni Vice Mayor Denton Garvida adaytoy ket insigi dalamet a pinakita ti mabalin a pamataudan ken ditoy a nakadiskubreda ti mabalin apang instalan ti solar power system adaytoy tatta ti maususar amang pakunot ti danom a maiwaras kadagiti kabalbalayan iti sitio Sampaguita iti barangay Payak proper adaytoy metidakkel a pagyamyamanan da ken ni Vice Mayor Denton Garvida. Ngamin sir, iti naglablabas nga krisis ti uno panagtikag sir. Talaga nakakaasi kami ti danom sir. Ngem idi na imontar dato yun ma'am kasano ti naitulong na kanyayo. Ay dakil sir. Kasi bayat ti panaglabas ngamin ti aldaw. Agpuypuyat kami sir may panggap ti danom. Ngem idi na ipan ni Apo Bisa daytoy solar system sir. Dakil unay pagyamanan mi sir ta hanggang mawawanan ti danom. Hanggang mawawanan sir. Agyaman kam unay kini Apo Bise. Ta napanunutan na nga inikan na kam ti pagsayaatan mi sir. Ti kadwan sir. Dakil sir. Tapay po. Dati kami sir marigatan kami ti danom dito sir. Sudah pagyamanan mi mata naikan ti solar na sir. Nukas tong ag-summer kami sir agkapsut data spring ni. Sudah hindi nakabilan sir addamot danom mi nga terdiretson sir. Hanggang ka nagproblema at danom ti summer. Sir. Okay. Dakil laon nga pinagyaman ko kanya na sir tako nang ipatak diri iso na sir. Na di ngayon pa ni Apo Bise. Agyamyaman kami unay iti aduta. Ada dating pa nga solar sir. Ti makunlak lang ti ma'am kata dakkel unay ti pinagyaman mi kini Apo Vice Mayor Denton Garbida. Ta adda daytoy nga imay na in pasdek kada kami nga pag sayaatan mi ta isu ti kang runaan nga problema mi iti naglabas nga aldaw. Dati kaawan iti naan-anay nga supply mi nga danom ket itatta adda dati na ipasdek ni Apo Bise ket aglaplapunusan unayen ti maitited na nga supply nga danom dati nga in pasdek ni Apo Bise. Ay ket nabayag amam ta dati tawon ko nga 56 ket itapay lang nga mapadasak ti kastiti ka labon na iti danom nga wakada kami ma'am. Ta damat ni may in pasdek ti gobyerno idi ma'am nga kastimot lang nga solar nga awan pay mga 6 months salang siguro nga nagoperar sa nagperdi maneng. Iso nga idi na perde ay kat nagbalik kami man nga nagrigat ti danumin ama. Ti solar power system ana imuntar iti sitio Sampaguita iti barangay Payak Bangi ket bukod da pundo ni Vice Mayor Denton Garvida tangamin ket nakita na agkasapulan at talaga dagiti bumarangay. En bagapay ti Vice Mayor nga dapay sumarsarano a barangay ti maimuntaran iti ilida adagitoy aluglugar ti talaga nga agkasapulan ti kastoy a pagpataod ti danom. Nakitak iti
kaawan ti danom da idi ita nga lugar. At damot nga ipaay kadakwa da idi nga naggapot national nga solar pump mat lang. Awan mat iti danom nan iso nga nakitak. Iti pa nakapaay dagiti iti tattao nga residente ijay iso nga idi nikanak ti gundaway nga nakagpasangpet iti solar pump nga in pangko diti farm ko diti Tagipuro inraman kon dito nga barangay ta nakitak di pa nakatiluksaw da ka idinapaay da ka di 2 bulan lang nga nasagrap da nga nagnamayan da may panggap ka di mo na nga solar pump iso nga ko inraman ko ida awan pulos iti nagtaod nga kwarta nga naggapo iti gobyerno bukod ko dito nga pundo inggatang ko nakitak nga rod iti pagkasapulan da ijay nga talagang masapul da iti danom. Ket di imunan naited nga solar pump kadakwada saan metten nga mabalin nga nayunan iti pundo na iso nga nagboluntaryo nga siyak iti nang tedlatan iti padanumda kadeta nga lugar. Iti sitio Solano iti barangay Dadaor isot ararapaapek nga isarunok nga ikanman iti danumen agsipud ta talaga nga kakaasit taod tat panagsakdo da nakitak nariknak tirigat da nga agsakdo iti danumda. Actually adapay ket kanya kon ya pump adda kanya kon nagatang ko je pump nga para kadakwadan ngem agsasaritam kamto kada kapitan no kasanot pa naka aramid mi di pamataudan ti danom. Indawat ni Vice Mayor Garvida karagiti na ipayan ti solar power system nga aramaten da kuma anasayaat tapno di gasta ket nabaybayag metlaeng iti inda panangusar. Ay ket inbilin ko kadakwada nga nukadhaan nga handa mausaren, napno dagiti depositudan, imbalakad ko kadakwada po nga mapandakad mat iyanos nga i-off. Kasi dito nga pump, agpaiso nga libre ti awang gasgastusan nan nga fuel, uno kuryenten, dito matlaranyag ti init iti mangpatpataray keng kwanan, ngem, iti pagsasaritaan may panggap ka di pump. Numano nga revolution di makina na adalat tamat pagpatinggaan na ket no kas pangarigan by andalat ta nga kang kanayon nga agpapump detoy ad-adamat lang as asidag iti pan nakaperdi na. Iso nga imbalakad ko kadakwada nga duyukad no duyukad mausaren napno dagiti deposito yon iyanos yu kadi nga mapan-i-off tapno ginanapela dito nga makina ko na. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.